Babi. Kasih ruang. Deng orang langsung, deng orang. Bantu. Ada si Clinton. Main, main. Aibun kanal tarus. Sadiki lai puncur darah. Bola kanal. Wasit. Pergantian pemain dari 52, keluar Emon nomor punggung 17, masuk Dilan nomor punggung 9. Ayo, Dilan. Semangat. Asa. Satu sini, satu sana, satu sana, satu sana. Passing badan, itu suara passing badan. Kalah tuh, Abu. Tambah dia, Dilan. Dilan! Tambah! Lalu loncat maju. Ikang, ikang. Empuk. Oh, su gila. Empuk. Apa? Yang masuk, masuk. Langsung deng orang, deng orang. Satu. Langsung. Asa. Beta tau itu tuh, mana ini? Halom itu, batu-batu. Nah, oke. Dia bilang. Bisa, kaka. Baik. Acok, Tobi pung ade nama sapa? Tobi pung ade. Se beta kas tau, sampe se lupa. Kasih. Tadi. Gas! Seng, seng. Gol. Gol. Nai. Jalan. Jalan. Satu. Lari. Ih, terus ya. Lesti. Ai, ya, ta. Wasit, pergantian pemain dari Immanuel, keluar Stephen nomor punggung 10, masuk Willy nomor punggung 11. Ada orang, ada orang. Ayo, Farul, ayo. Hati-hati, Farul. Farul itu. Bawa ke atas, Andi. Apa, Farul? Baik, kacil. Suara, udah. Biasa saja. Rujak tuh. Rujak sisa, nak. Rujak sisa. Hah? Dua, dua itu rasa satu. Satu, satu, tak. Mana JPT rujuk, padahal kelingking gitu. Dia bilang rasa satu, satu tinggi, mau tambah terus. Alah. Barang yang makan setan semua. Iko pung gaya makannya suka bisa. Pas kaki. Lasi. Hei. Kaka tes berani. Itu aja nonton, ah. Demikian pertandingan di game kedua dengan